Kelombai ka joto taukte books no ang Dipok Entertainment YouTube channel taukte books on pole sikang nong na karma sano norong ni thani update delen rina mani 2 din gap thangka rimalia awon bagainu na karma sano hakai norok na karbadi tam kai ang bukisa kam ni biji ni bagoi kubangma kok ron tu update rina tongo rimalia jai hok tinini hai je kok ongkhori tongmani obo hongkai sabol jak Wngnai Kisa sini Tripura state ni kok butong nai hakai Kendra Delhi ni bu kisa kok tong nai taukte buk song jong bising ni kok rok SINAI nangu saimanan nangu abo ni bagoinu tini norok bai kok sanan ni phajaka taukte buk song jong kubangma khursai nai nangu rutugui nai nangu Tamo Wngwi tong bising rogo kubangma channel logo baksa fake phungnai butongo kubuino rutugui tisanai kurui kubangma borok tabu bu Modi Sarkar no je NDA Sarkar no belekeno proud kai kok sai tong nai rok borong ni Tamo Wngwi ang abo sia haipanu Ani je Wanswk mani mote je bising je angkhori tongman kokton chanai kumangma borok Rahul Gandhi no chaje ge angui seleng janai tongo ba kuno kaisa PM chanani like kuroi kok sanani mane kuno bini quality kuroi eta angnani roknei koikna borok lasi mungri nai rokni ba goi sitini oba hai norok saimano busango tabo 26 tariko no Lok Sabha wo speaker chongjanai Ajagawo speaker changmani pore kaino booting ne booting mani pore kai 27 taring chimi kaino ora 11 section ang asoki thangnai busuk bang norok saiman na 234 opposition ni tabok sangsad Lok Sabha sangsad busuk bang norok abo kaham kai saimanu ke taklai Tamo Wngwi norok kaham kai saimanu taklai ni rajniti politics belai kai juda abuni bagoinu norok kisa tas khai na ni bagoinu ang tini video bising ti phayo ke buno bu sung Sikon ni Shak Nangya henui ta Wanswk bai taukte buk song je borok zero tongmani bo hero Wngwi mano je borok hero tongmani bo zero Wngwi mano obonu kok khai taukte buk song sini borok khai kento kongchuk laimani sak leaders ne tang hakai o je kongchuk nai rok lawo bai klai hardly musanan phanu tongo oboni bagoinu ang sawo busango tabok election phai tongo sin Tripura ni bo te yang Maharashtra Bihar Jharkhand Rajasthan obo hai 4 state ni election fight tongo November December ni bisingo Wngnai takte buk song ajaga sabo sarkar khainai khaya tabuk sukjra tei Wanswk maya jodin BJP hari thangkai bipot tongo BJP rongni busane Vidhan Sabha ni election fight tongo teisini Tripura khai norok saimana panchayat election BC election ungna ni bagoino kasi tongsin Tripura taklai jasa khaipan Wngnai ajaga wo IPTP rok bu saimia borok no borok bu kaisa sub secretary na bagoi BJP bai alka separate kai busana ni bagoi chai tongnai Tripura motan le tabuk sura ke buno kono kaisa kok samani shabd khonalia jotono sring Tripura motani borok Tamo Wngwi saimia Tripura o kaisa rajniti ni bagoi ba politics ni bagoi chalaina ni nonglaina ni bagoi chairman cheklaina ni bagoi a jaga bu Kisa tabuk hohom do Wngnai sang ni bisingo nukjanai paine masroni simi keno sijak lainai age tabok norok nuknani 27 taring simika sangsad surung SINAI Kendra wo abono SINAI sin Tripura wo khai kisa sringsrok besirbag khai Bangladesh ni borok phayu nukjagoi tongo te kisa nukmani BJP sarkar rok TIPRASA area rok je tongmani school lok boddo khai janai senior BCC school obo hai rok ni kok tongma kai tongo age TIPRASA rok ni Tamo obostang nai abohano tuibu kaisa kok sanai kuri sini leaders neta rok ei lama hamya kubangma tui tongo Kai forest land jaga sek lemani nukjagoi tongo taukte buk song abono tuibu kebu kaisa pano phai ta pointo jeneta hani tongnai MLA hin tongnai montri hin tongnai rok kaisa pan aboni bagoi discuss khai salaina ni bagoi busango phaimani nukje khota pointo ang sikang ni video phnuka ani eta buk sai tongo taukte buk song tam ko sini TIPRASA rok port mani thang kai buhuk selective thajagi thango saimia TIPRASA busujrat suk muthangjangnai muthangjakya ang kebini against ya ang je sarkar tongnai ono ni bini against nu je sa sarkar pan phaitu anonorok chaje angui tongdi sarkar asukai ang kebengu tam kai sarkar asu thangkai selective thajak thangu kebu kaisa borok ni bagoi samung khaije angui thangu aboni bagoi taukte buk somnor no ang bar phaima sa jabu norok naidi busango Tamo Wngwi kisa khalok di kaham tongdi susto tongdi hamjana ni kisa surungdi nasli mumbai kuno samo sung thansangi maya violence by thansangi maya hamjangma bising tuisi je kono samung success ngo bangma borok sin Tripura wanji bangkha wanji no nonnani violence khai nori maya taukte buksong bokrok by Wanswk hamjangman bising tui obo haikai abono solution ot langnai obono naharisi samung rok khainani bagoi chaitonani nang haikai taukte busong bising kok salia jot tonono khulombai kya